السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. الحمد لله وشكر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ri lalenna iya wenniewe, kita termasuk orang yang sangat beruntung. Engkaki mancaji tau saro ladde ri lalenna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita dipertemukan dalam majelis yang mulia. Iyanaritu majelis ilmu. Mudah-mudahan engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng untuk pakkiesse'i agamata, pakkiesse'i teppe'e ri lalenna atitta maneng, nassabari nawedding ilolongeng pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus mammagi-magi narulle lolongeng syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Isra dan Mi'raj sitongenna, iyako ibukkai penjelasanna tau panritata, makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipalalempenni, itu sangat sebentar sekali. Bahkan engka ciddi ahli, orang ahli yang insinyur nuklir, Bapak Insinyur Agus Mustafa, menjelaskan peristiwa Isra, bukan Mi'raj, peristiwa Isra itu hanya Rasulullah menempuh perjalanan selama 0,05 detik. Tapi ulama sufi tidak memakai kaidah itu. Aga pe napake tau panritata, makkeda iyaro Nabitta ipallalempenni tidak melalui hitungan waktu, keluar dari jalur waktu. Karena waktu itu Allah yang membuat, maka Nabi tidak dimasukkan dalam kaidah waktu. Laipassui pada pemuda Ashabul Kahfi yang tidur di dalam goa 300 tahun lebih, tapi dia tidak berubah. 300 i taung lebbi matinro, ipatinro ko Puang Allah Ta'ala, tapi degaga perubahan ko watakkalena. Nanti dia tahu bahwa dia tidur 300 tahun, berarti enam generasi, 3 abad. Iya mana nissengngi massu mani nabawai dina dan itu tidak laku. Padahal pemuda Ashabul Kahfi sitongenna, dia menganggap bahwa dia hanya tidur 1 jam, sebentar sekali. Tapi ternyata dia tidur selama 300 tahun lebih. Berarti iyaro Ashabul Kahfi sudah dinampakkan oleh Allah bahwa peristiwa itu sebenarnya memberikan pesan bahwa manusia pun ada yang telah dikeluarkan jalurnya. Puang Allah Ta'ala passui dari jalur waktu, maka dia tidak menempuh masa. Makanya Rasulullah diperjalankan oleh Allah juga tidak menempuh masa, karena sudah ada bukti pada pemuda Ashabul Kahfi. Itu penjelasan para ulama sufi. Sehingga peristiwa Isra dan Mi'raj itu tidak menghitung waktu. Bahkan engka tau panritata makkada, onro cinampe'na hanya sebagian kecil. Bahkan ada dalam satu kitab mengatakan, depa namacakke onronna Nabitta tudang, masih panas. Saat dia meninggalkan, mapella mopi iyaro onronna, nangka narewe, saking sebentarnya. Tapi sampai hari ini, peristiwa ini, yako akkalemmi pakeangngi, itu tidak bisa. Walaupun ulama berusaha secara ilmiah untuk pallebbangi peristiwaewe. Makanya di dalam agama kita perlu meyakini. Tapi iyaro tau ipallalengnge, Bapak Ibu sekalian, sitongenna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah bisa kita melihat sekarang. Weddingngi buktikan makkokkoe dengan adanya Google Maps secara teknologi. Iyaro Google Maps e, iyako meloki mitai pusat kota Hiroshima, deni salai onrongnge. Kita cukup ketik saja pusat kota Hiroshima, Jepang, langsung bisa kita melihat rumah yang ada di situ. Bahkan jalanan bisa kita lihat langsung. Itulah kecanggihan teknologi. Padahal ini masih buatan manusia. Makanya Nabitta bisa menyaksikan segala sesuatunya sebenarnya. Itu sudah tidak menjadi permasalahan. Nasaba magai, sekarang pun sudah kita bisa buktikan. Para wali-wali Allah bisa berada di suatu tempat. Alena gurutta Al-Mukarram Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, saya diberitahu langsung oleh gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara bahwa beliau itu pernah berada di dua tempat dalam satu waktu. Itu tidak mustahil bagi wali Allah karena dia memiliki nur, cahaya. Makanya sebenarnya ada hal yang sangat mudah yang sering kita lakukan di santri-santri, yaitu di anak pesantrengnge sering kita mencium tangan para ulama. Sebenarnya itu wifi gratis. Magi wakkada wifi gratis, para ulama itu zikirnya luar biasa. Bacaan Quran, zikirnya, wudunya itu luar biasa, salat sunatnya. Sebenarnya dia menginstal terus. Zikir dia install dalam dirinya. Sehingga sebenarnya kalau kita jabat tangan kemudian mencium tangannya, itu salah satu cara untuk mengambil apa yang diinstal itu secara gratis. Makanya saya sering mengatakan wifi gratis itu. Di mencium tangan ulama, dan itu berkah. Dan kita selalu diajarkan, tapi maega ladde makkokkoe pendapat sudah mengatakan, "Wah, itu tidak boleh." Makanya cocok ladde nasengngi gurutta onnaro makkeda dalam masalah ibadah, utamanya sempajangnge, makaladde tu ega contoh nappitan Nabitta. Makkeda lalo gurutta Kali Sidenreng, 12 cara nappitan Nabitta ri lalenna sempajangnge, walaupun tidak dari awal sampai akhir, ada 12 macam. Gurutta Kali Sidenreng rampero ri lalenna caramana, makkeda, "Iyako nappai ciddi muisseng, berarti 10 pi siddi de muisseng." Itu pesenna gurutta. Berarti 12 cara nappitan Nabitta mulai dari takbir sampai salam. Ko nappai ciddi yaggurui, berarti 10 pi siddi de nirisseng. Mega mopi de nirisseng naiya rissengnge. Naiya tona watanna tauwe sesa makkokkoe, ciddimi naisseng tappa mappasala. Makkeda memangngi Ustaz Doktor Sulaiman Milla, iyatu ko ciddimi nisseng te magampang memang mappasala. Nasaba iyako ciddimi nisseng, iyana de napada nissengnge salani. Makkiro. Makanya, iyako iya, Bapak Ibu sekalian, sederhana sekali. Gurutta turun temurun di Sengkang, tau panrita ko Sengkang luar biasa. Yang mengharumkan namanya Sengkang itu luar biasa para ulama kita. Bahkan, iya bentuk i tau panrita ko Sidrap itu dari Sengkang. Polokko menemui gurutta. Bahkan saya ini sebenarnya tidak sekolah di As'adiyah, tapi dididik oleh orang yang alumni As'adiyah. Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara adalah alumni As'adiyah, dan beliau menerapkan di pondok itu adalah tradisi As'adiyah sebenarnya. Makanya masih zikir, amalan-amalan sesudah sholat. Namaka toje ega tau purana mabbere selleng luppa'na massu. Dena nonro millau doang. Padahal itu luar biasa. Makanya sebenarnya dena paja itempele sempajang itu. Sempajang sunnah, pattempele, sikkiri, penyempurnaan semua. Tau takabboro sitongenna itu nasa gurutta narekko purana mabbere selleng madde'na de sisa gaga sikkiri'na. Dia menganggap dirinya paling sempurna sholatnya, dena gaga wedding ipadecengi. Makanya onroki tudang-tudang massikkiri, onroki tudang-tudang millau doang. Kenapa? Sitongenna baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Makomi tu. Magi pabbalu golla kessi'e nabbalu tarigu, mabbalu karokko, mabbalu werre, bahkan bumbu-bumbu dia jual. Makkedai pabbalu ko mega nabalu, baranna tarala. Makko matitu idu sitongenna ko to makkasiwiang, baranna namasei Puang Allah Ta'ala dan juga memperbanyak timbangan kebaikan, memperberat. Makkiro, jaji aja na toppo-toppo lari bawang massu. Ya mu iyaro sempajangnge maderri to de na makanja ladde, puraki mabbere selleng langsung ni madde, onro-onroki jolo massikkiri. Sebenarnya banyak bacaan-bacaan yang dianjurkan oleh Nabi. Masalahnya je tauwe makokoe, engka makkeda de gaga dallelena, nasaba dia baca bab salat, bukan bab zikir. Nah, ini yang jadi masalah. Kadang narekko komi hadde-hadde sempajangnge mi banna baca, biasa de naruntu'i. Tapi ketika dia baca bab tentang zikir, baru dia dapat. Tapi memang, iya ko iya Bapak Ibu sekalian, tellu prinsip makanja ladde ipake dalam salat. Yang pertama, iya ko makanja ni pahangnge tentang pelaksanaanna sempajangnge, istilahnya makanja pahangnge, irisseng mettoni dallelena iyaro ijamae. Tapi iya ko depa niruntu nasaba tannia dena to massikola agama betul, maka lihat apa yang dilakukan para ulama, karena dari situ kita menuntun. Pak mega kembali kepada Nabi, kembali kepada Nabi, kembali kepada Al-Quran dan hadis. Apa yang disampaikan Quran, apa yang disampaikan hadis, kembali ke situ. Mawatang to iya. Magi na mawatang? Nasaba mega tau de nissa baca haddese. Mega si tau macca baca haddese, de sinissengi tumpu kulunna tongammi bawang. Makanya ulama kita yang sudah mengkaji, termasuk pada Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali, ya mana tu masailul arba yang diambil dalil-dalil dari Nabi itu sebenarnya ya nariala. Pulukkoro tau panrita, sebenarnya ulama itu mengikut langsung juga kepada Nabi. Tapi mega makkokkoe dengan paham bahwa ndak usah kembali ke mazhab, langsung saja kembali kepada Nabi. Natteangi bermazhab. Sekarang sudah ada melarang bermazhab. Natteangi bermazhab, melarang mengikuti ulama, hanya langsung melihat Al-Quran dan hadis. Tapi dia juga bermazhab, nasaba napake matui pendapatna Ibnu Taimiyah, Syekh Ibnu Baz, Syekh Utsaimin. Dia juga ulama. Makanya dia pakai juga pendapat, berarti dia bermazhab juga sebenarnya. Ini penting, makanya anak-anak muda sekarang, kita syukur kalau di Sengkang, karena ada As'adiyah yang menjadi benteng besar. Tapi kalau di Sidrap, Pak, Bu, luar biasa. Tantangan kita di Sidrap sudah nampak. Perjuangan-perjuangan dalam memelihara tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah itu sudah mulai berat. Jadi upasengi, tapakanjaki asiddiatta idi. Iya ko engka masalah langsung kembali ke gurutta macawe, okkoki ro makkutana. Pak, iya je mega makkokkoe belajar langsung dari internet. Mangkalinga ceramah langsung okko internet, itu bahaya. Makanja sitongenna, tapi bahaya. Kenapa? Ustaz yang lahir dari internet sebenarnya ilmunya bisa mumpuni, tapi akhlaknya itu hilang. Dia tidak belajar akhlak, dia hanya belajar ilmu. Na makkedai gurutta Pak Sanusi Baco, iyako magguruni tauwe paddissengeng sitaung, 2 tauppa magguru adab iyatu tauwe, nappa wedding seimbang. Jaji, iyako butuhki wattu sitaung magguru paddissengeng ilmiah, artinya mengetahui ilmu, untuk akhlak 2 tauppa wettu ipake.